Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí gorí Malaysiat asó de báiyain. Ó Malaysiat asó de báiyain dóre hoiddé. Ó Allah, Allah, ki hoitam? Añárar fúañti ó báiyain, bicí maiyafuain morotfuain keláingot uddá ham goré. Buzí faijjó né? Añára uore zodi ham goillé nisot mazé ítarar e decítta India, Malai, Cina, becá becí maiyafuain ókkol ham goré. Añára ín loiyóre hotá kiyólla hoitám, ínottú lombor kiyólla loitám, ínoré lalos kiyólla ditam. Aññí shopping goráiyum toré, shopping goráiyum mani bazar sádar goráiyum, marketot zaiyum, ziyán loito mone yían lobi, aññí báiyar goijjum. Eén iriwa. Buijjó né? Maiyafuaindóttu beça asé né né saá foribó. Maiyafuaindóttu takot hoddúr asé dé. Aññí ibár loiyóre ki taawun gorí faijjum, ki no faijjum, yían saá foribó morotfuaindóttun. Mon hoóde yíanoré átor múçot loiyóre mozai fare. Kiyólla beijjoti rasta zaitam añára? Kiyólla beijjoti óitam añára? Eé? Maiyafuaindóre biyá goijjum bóli hoi, toré maiyafuain logiyé, loize baade gal hoçé, dat hoçé, fatta nái fán gorí felaiyó. Báfi sinti goríyo hás, goríyore báfiyore honó kessú noóibo. Foóila cúrot ki hoór, meerman negera. Añára óilam de rifuzi, añára de oinno decítta manúic. Añára e decór noó to. Añára e decór mazé asóro diyé, zeddúr asóro diyé, eddúr Malaysiar cúkuriya, pablikor cúkuriya gorí unda na. Ó mor báiyain, mone hoóde índila solilé, mone hoóde índila ham horos goillé, e índila beijjoti behémoti óde eriya. Índila beijjoti behémoti óde eri. Zará dóijje India ókkole lenda funa gorí félaiye, kusór soiñwa haçiyóre zodi susunirar mazé yá bíçi bíçi ensáijje, índila gorí kuara sári dito, ar e ham mar nogoittó. Eé? Ó bazi ókkol, izzot beféla diba né bazi ókkol? Monoré ziyán gorí saán gorí mozai fare no ni? India maiyafuainde telifón goríyore, India maiyafuainde rumot zaiyóre índila gorór goi de, to fuainde dóriyore, góror femili dóriyore, abbaijja fana baijja de, eçe hone zai matibó bazi ókkol. Aró bair decór Ruáingga bái endilla aró duniyar uore hóti beci, luksán beci, endilla maincór harone. Assalamu alaikum wa rahmatullah.